En einherji lagði skínanda í gær. Halló. Er það Siggi? Já, hvað hann? Sæll og blessaður Siggi Sörensen hérna í útvarpi 43 og þú ert í beinni útsendingu. Já, blessaður. Sæll og blessaður, hvernig hitti ég á því? Já, ekki það bara, ég verið að klára þetta hjá sjúkraverður þetta. Já. Undir búin að finna eitthvað leikur. Já, það hefur verið að tjösla þær saman á milli leikja. Hvað er þeim? Það hefur verið að basla þær saman á milli leikja. Í dag, ég var með henni betra í stað. Já. Alveg okkur menn inn. Já, halló. Já, sælir. Já, það er... Hérna. Já, það er, það sækir. Að minnstamálið, það þarf að tjösla þér saman á milli leikja. Já, maður, þegar maður komið þannig aldrei þá þarf maður að gera það. Já, ég held að það sjálfi reyna línur en þú ert nú, út nú hvað, ertu að detta í þrítugt? Já, já, en fjögur ár, já. Fjögur ár, já. En, já. En þið einherjarmenn, þið voru með góðan sigur í gær á skínanda 3-0 og komust áfram, hvernig var þessi leikur? Þessi leikur var bara mjög strempin og erfur alla tíman Já. Og taugaspennundar voru að fara að segja til þín Já. Og, það var bara þannig og hvernig svona spilast það þið náuð að koma marki á þarna í fyrri hálfleik? Já, við skoraðum snemma bara tíminn að kafla þarna í fyrri hálfleik, með fyrri hálfleik Og það bara, eins og við sögðum í hálfleik í hlíðinu þegar nú núna að leiðum við myndum setja eitt, þá myndum við allt koma. Þegar við höfum búin að vera gríða lóðinu í fyrir hálfleik, sko. Já, og þið náttúrulega tapið fyrir leiknum 3-1 og setið þetta eina markarna í lokinu og það reynist vera ansi mikilvægt. Það rosa mikilvægt, þegar við gerum þetta rosalega erið sverið. Já. Þegar menn nýta ekki færið, þá geta það orðið dýrt. Já, já, akkurat, en þið takið á svo á heimavelli 3-0 í gær og heimavellurinn ykkar, hann hefur verið ykkur ansi drjúur í gegnum tíðina? Já, hann hefur þetta mjög sterkur, þetta bara grimja hjá okkur. Já, þetta Lítill og þröngu öllur og frábæri stuðningsfólk. Ég held að það erum nánast 300 manns á leiknum í gær hjá okkur. Já, það er ekkert annað og... Nei. Og þú talaðir að völlurinn lítill, hann kallaður frímerki eða ekki? Jú, það passar, frímerki. Þannig að þið vilja hafa völlinn lítinn og fara kannski bara í hörkuna á þess að pjakka á bænum? Já, það verður ný tilbyrðing næsta ári, þá munum við fara á nýjan völl og hann verður mun stærri og læsari þig. Já, þannig að þið komið okkur í... Bara... Já, þetta massa slys, kannski viljum við hafa frönt svæði að spila á. Akkurat. En þú setti nú eitt mark í gær, var það fallegt mark sem að skoraðir? Já, var með skalla, ekki stærstu maður liðsins. Nei. Vera stærkur í loftinu. Já, já, og lunginn í loftinu. Nei. Ha, eftir ekki þokkalegsti skallamaður? Jó, já, ég fýtt skallamaður, það er með góða stærkur eftir svona. Já. Akkurat og þið eru þá komnir í úrstillaleik við KFG sem svona kannski eitt heitasta liði í fjórudeldinu og það verður erfitt verkefni. Það verður gríðalega erfitt verkefni og spennandi verkefni, bara undirbúið sem við það. Já. Ég veit úr lítið þetta KFG liði og svo sem ég þetta ekki nokkra annars strákar. Já. Var ekki Daði í Þóra á svipum tíma þú fyrir liði KFG? Jú, það passar. Já. Allt kunningi, það verið gaman að mæta það að það. Já, já, akkurat. En þið spilið þá heima og heiman og allir að kannski að treysta á það að klára þetta bara á heimaallinum? Já, við þetta gerum við það en við bara þurfum í báða leikina til að vinna. Það er bara þannig. Já, það er ekkert öðris og þið hafi fulla trú á því að þið getið komið liðinu upp um deild? Já, engin spurning. Við settum við byrjum sömensis og það var allir tíman að fara upp Já. Við stöndum bara við það og það bara vonandi að þetta verið tveir góðu leikir hjá okkur Já, og þú talar það er líka mikil stemming í bæjarfélaginu og svona eftirvænting í því að koma liðin upp
Já, það bara ótrúlega stemning í bæðvélinu að allir bara, það bara tala fótbolta út og Já. Og það bara frá yngri kynslu og upp í elstu kynslu sem bara áhuga á öllum. Já, það glæslega svona á það að vera en hvernig svona sumari búið að vera svona heilt yfir því unnið ykkar er nokkuð samfærandi? Já, þetta búið að bara frábær sumar, stækka hópur og búið að gera þetta allir saman bara og með frábæran þjálfari sem tók við núna. Já. Já, þú veist, við fórum bara gegnum riðilinn nokkuð svona, bara nokkuð á svona jöfnum siglingur bara. Já, akkurat og þú sjálfur búin að vera raða mörkunum minn, komið með 16 mörk, ertu að færa eitthvað framar á völlin? Nei, alls ekki, ég nú bara á mínu stað, bara alltaf vinstri kantinum og ég bara, ég þetta áfyrningunni bara átt, eiga þetta inni hjá mér, ég loksins var að springa út. Já, akkurat. En hvernig samt liðið sjálft uppbyggt, hérna, er að keyra þetta tóldið á heimamönnum? Herðu, þetta bara alfæri heimamenn á næsta, það svona einn og svo þetta tveir hérna sem við erum byrjað að kalla af heimamenn. Já. Það einn annað mann sem fengur að fá úr, þú standið þessi gríð að vera og smettpassan í liði. Já. Svo Jónar Ólafsson. Já. Ég held að hann sé Ólafsson, ég nú ekki alveg viss. Já, Jónar er framarinn. Framarinn? Já, framarinn, hann er nánast orðin offeringur. Já. Og svo eitt frákar er neyðurbúti sem er hjá okkur. Já, en svo sá ég að Víglundur Páll, hann er á ykkar snærum. Já, hann er að tóku í liðinu. Já. Og hann er þetta bara bátmaður í alla staði og þú gerir frákar að liti inn á allar og sem utan allar og breyta samfélaginu bara á ásnöri. Já. Hann á róskili og... Já, hann er hörku tól. Hann er nagli, það er þetta allir sem er lengt í honum, já. Maður ræst ekki á hann. Nei, ég held að það sjálfur reyna línur, en þú sjálfur tölum 16 mörk í sumar frá miðjunni. Hvernig, já. Úr það spila eitt annað tímabil með liðinu, hvernig kanntu við því ávopna verið? Ég kann að rosa vel við mig, þetta bara búið að vera frábært, ég sé ekki eftir þessu. Nei. Að fara að færa mig neðan en deild og fara með heimaliðinu að spila. Já. Það bara því, það bara eru flottir strákar liðinu sem hjálpa mig mikið að skora og það getur þakkað þeim öllum fyrir. Já, og ekki samt skemmtilegt að ná að rífa uppeldisklúbin upp deild? Jú, klálega, sko. Það væri ekki draumur að fara að rífa upp og fara að bynda upp. Já, það væri skemmtilegt fyrir vofferinga, en hvernig með áhuga annara liða? Það náttúrulega liði í deildónu fyrir ofan sem kannski horfa til þín, ertu búin að fá einhver síntöl? Ég bara svo lítið að bæli, við líðum nú bara svo vel að orðinu fyrir að ég voða að lítið, ég bara að fjálfa hjá einari alltaf yngri okkarna og svo fyrir skemmtilegt jobbin í grunnskóla og svo ég ekki bara meitt að hugsa um það og eins og staðan í dag ég bara einari liðið mitt og strákarnir, ég bara tröstur vinnustrákan og bara held mig móttinni bara. Já, og þú gerir þá ráð fyrir að halda áfram með einherja á næsta ári, sama hvernig fer? Ég er rosa erið fyrir að svara þessi spil ég get ekkert sagt það eins og staðan í dag. Nei, akkurat en maður veit aldrei hvað kemur upp. Nei, akkurat en þú hefur náttúrulega komið víða við á þínum ferli Þór, Höttur, Huginn Reyni Sangerði og Keflæk og fleiri staðir. Já, það er rétt. Þannig að þú hefur komið víða við og átt skemmtilega feril. Já, mjög skemmtilega feril. Ég fyrir gæst þessu ferli og maður mittist þessu svaka lítla því maður hjá Þór. Já. Og það skemmtir þetta hans í margt sem maður var búin að plana að gera í framtíðinni. Maður getur ekki tórt að það, maður verður bara líta fram á veginn og sjá hvað maður búið að eiga flottan feril. Já. Með íslensku liðum. Já, hvað gerist þarna hjá Þórsliðinu? Þú meintist? Það var bara, ég steit krossböndin, fremri hóttan krossböndin sem er mjög sjálfgjöft í hægri hné. Já. Oftast lítum að hann bara hægri
Nei, en að fremri krossbandi, en ég steig bæði í hæri nýnu. Já. Og það... Ég ætla að vera að berjast við það nó, að halda með einum og svona. Og það hefur gengið vel í sem. Já, akkurat. En hérna, hvað varstu gamall á, á þeim tíma þegar krossbandi fyrr? Ég var ekki nema 18 ára, 19 ára. Já. Gamall. Þannig að á, á þeim tíma varstu náttúrulega... Einn sá efnilegasti á, á, á klakanum og, og þessi meðsli þau hafa svona setta strik í, í þinn fótboltaferil Þetta var rúða svo erfið tími og ég bara hef sagt að ég alltaf félaga mín að ég lagðist alveg hálfgjöf stunglindi og þetta tók alveg tvö ár fyrir mig að vinna, vinna mig upp úr þessu sko. Já. Þetta var mikið sjokk og, og, og ég var bara Já, það aldrei fyrir sjálfum að þetta væri búið að þessi möguleiki sem var framundan. Já, akkurat. Þú varst náttúrulega komið kannski með aðra löppina þarna út í, á, á tíma. Það voru félög erlendi sem voru líka byrjuð að sína ráhuga á, á sínum tíma og, og það náttúrulega frækt, frækt þegar þú skoraðir með úlíkalið millisporu. Já, já, ég, þá voru nokkuð félögin af Norðurlandunum og Englandi þið vildu fá með hana og svo var ég bara kunn inn í loksinsinn í unglingalandsliði. Já. Og þetta var mikið sjokk bara. Já, og mínir menn í, í Newcastle, ég, las, ég man eftir þegar maður las það á slúður síðanum a, að þeir væru að bera víurnar í, var eitthvað til í því? Nei, svo sem ekki, þetta eins og kannski flest allir gerir sér grein fyrir að þetta nú bara slúður, sko. Já, já. Akkurat. Og var ekki til í þessu sko. Nei, akkurat En þú hefur náttúrulega verið svona, hvað, mesta þinn ferila á Austurlandinu þar sem þú kannt hvað best við þið áttir Já. Líka flottan tíma hjá Huginn, nei hjá Hetti Já Og Huginn Já, og Huginn Já, spilaði með Já, mér líður bara mjög vel austan og, og ég hef kannski oft reynt að gæla við að fara suður og reyna kannski í betur tildum og svona, en ég held að liðin Sér og rætt við mislasöguna hjá mér, sko. Já, akkurat. Það náttúrulega ekkert grína að lenda í, í svona krossbanda vesenni. Já, maður, þú sér það að ég spila núna í gær og ég komin strax til sjúkaþjálfara og þeim að halda mig gangandi fyrir næsta leik. Já, akkurat. Hjá Huginn, þar varstu líka að djöplast með Sveinbirni Jónasinni eða ekki á, á sínum tíma? Jú, því miklu farmanni. Já, hvernig leikmaður var hann á, á þessu tíma? Hann flottur drengur og, og, og mikil markaskoraði og þetta er sterkur strákur og, og röskur. Já, akkurat. Já, hann er unga boltatækni, hann má eiga það. Já, já. Það er að gera skjóta þess ákallin en Donis, leikurinn framöndan gegn KFG, hvað þarf að ganga upp til að leikurinn til að þið komist áfram og komist upp í þriðutöldina? Já, þetta er eins og segja, gríðlega mikilvæg leikur og þetta er stærsti leikur marga bara 20 ár síðan að einu við spilaði nú mikilvæg leik Já. Og það sem þarf að ganga upp er að vera allir eiga fullkomni leik og 100% einbinding og meira en það Já. Þá hef ég einhver áhengi á þessu, við erum gríðalega flottar heimastráka sem eru tilbúin að fórnins í hvað sem er já, já. Og það sannaðist í gær þeir voru frábæri allir sem einir já. Og þeir voru inn á vellinu með utan Já, og svo er náttúrulega kannski líka mikilvægt að fá fólkið í bæjarfélaginu með ykkur og fjölmenn á vellinu og slá bara áhengi með þarna Já, engin spurning að ég hef engar áhengi á því ég með mætinguna í sumar Það mun ekki vanta hjá þeim að mæta völlin. Já, nei, nei. Og núna bara stóra stundin. Það stóra stundin. Það ekkert öðru í þessi og ég bara óskar góð skengis í þessu verkefni sem framöndan og, og ég vona að ég sjá einherja í þriðutildinni á, á næsta ári. Já, ég vekka bara kjærlega fyrir. Og þú skila hvað, þú skila hvað því frá okkur austur. Ég skila því. Vertu blessaður. Ok, bless. Já, þetta var meistari Sig